Ну что, дорогие друзья, в заключении нашего прекрасного концерта я хочу вновь поприветствовать нашу прекрасную Йылан Ханум Ахмедову. Пожалуйста. Дорогие друзья, заключительная композиция для всех наших гостей. Ребята, все выходим танцевать. Приглашайте девушек. Или наоборот. Абзарда ас болмаймы, атылса тас болмаймы? Сюйгенинден айрылса, сюексиз яс болмаймы? Эки сюйген бек сюйсе, арагъа сёз этмегиз. Эрши тюгюл сюймеге, сюйгенге кюнемегиз. На-на-най-най, на-на-на-най, на-на-най-най, на-на-на-най, на-на-най-най, на-на-на-най, най-на-най-най, на-на-на-най, на-на-най-най, на-на-на-най, на-на-най-най, на-на-на-най, на-на-най-най, на-на-на-най, най-на-най-най, на-на-на-най. Къарлы тавгъа къар явса, кюреме кюрек герек. Сюйген къызын алмагъа улангъа юрек герек. Къарлы тавгъа къар явгъан, къары тюгюл, буз экен. Сени менден айыргъан шо чюпюрек къыз экен. На-на-най-най, на-на-на-най, на-на-най-най, на-на-на-най, на-на-най-най, на-на-на-най, най-на-най-най, на-на-на-най, на-на-най-най, на-на-на-най, на-на-най-най, на-на-на-най, на-на-най-най, на-на-на-най, най-на-най-най, на-на-на-най. Девочки, пригласите оператора на танец. Опа! Он очень красиво танцует. Давайте, Хава, пригласите оператора. Сени менден айыргъан айрылсын анасындан, бир сююнч де гёрмесин яшайгъан яшавундан. Сен ойлама, сюйгеним, сенсиз яшап болмас деп. Бир де ойлама, улан, сенсиз яшав къурмас деп. На-на-най-най, на-на-на-най, на-на-най-най, на-на-на-най, на-на-най-най, на-на-на-най, най-на-най-най, на-на-на-най, на-на-най-най, на-на-на-най, на-на-най-най, на-на-на-най, на-на-най-най, на-на-на-най, най-на-най-най, на-на-на-най. Браво, оператор, браво! Спасибо, спасибо. Спасибо, спасибо. Уважаемые наши дамы и господа, сегодня мне бы вновь хотелось подчеркнуть наш уважаемый салон вечерних платьев «Багира». Дорогая наша Бурлият, низкий вам поклон за столь прекрасную одежду, которая сегодня была предоставлена для нашей прекрасной певицы. Дорогие друзья, вновь самый прекрасный салон вечерних платьев «Багира», город Махачкала, Ахмедхан Султана. Дорогие наши гости, сегодня от лица всех родных и близких, нашего администратора банкетного зала «Москва», нашим поварам, обслуживающий персонал, гости, друзья, коллеги, наш оператор, наша прекрасная певица, её прекрасные дети, родственники, всем-всем огромное баркалла за вашу прекрасную, добрую, тёплую поддержку. Всех хочу вас поздравить с наступающим Новым годом. Пусть в Новом году будет только счастье, здоровье и любовь. И, конечно же, нашим работникам полиции огромное спасибо за столь аккуратную, спокойную, спокойствие в нашем торжестве. Дорогие друзья, мы с вами не прощаемся. До новых встреч. Аплодисменты, друзья мои, нашей прекрасной Гилай ханум Ахмедовой. Спасибо, спасибо. Я тоже хочу поблагодарить магазин «Вечерние платья», Бурлишки, магазин «Багира». Спасибо, огромное, большое спасибо, Бурлишки, за мой наряд. Спасибо. И Артуру тоже. Артур и тамаду тоже. Где Артур? Артур, подойди, пожалуйста. Если сен болмагъан бусанг, бугюн магъа концерт болмай эди. Шо саялы да бек волноваться этип, конечно, Къарабудагъгентде гюнагьларындан Аллагь гечсин, кёп адам гечинди. О саялы да биз къоркъа эдик экибиз де. Бирев де гелмей, Артур да организатор, мен де, оператор да, тамада да бирче къалып къаларбызмы экен деп. Шо саялы да барыгъызгъа да бугюн бизин яхшылыкъ гюнюбюзге гелген низкий поклон. Артур мой близкий друг и мой биразгъына арек гиев. Красавчик. Баракалла берме сюемен. Капитальный красавчик. Если ты тоже скажешь пару слов, очень будет хорошо. Гилай ханум, барыгъызны да гелеген янгы йылыгъыз къутлу болсун. Шулай яхшылыкъ гюнлеге юрюй туруп, къалгъан яшавугъузну оьтгерме Аллагь насип этсин. Барыгъызгъа да насип, савлукъ, узакъ оьмюр. Гилай ханум, сагъа Аллагь савлукъ берсин, я Аллагь. Сени бир гюнюнг минг болсун. Шулай бары да бизин къумукъ халкъны гёнгюн алагъан, сююндюреген арив сарынларынг булан. Сагъа баракалла. Я Аллагь, бар болуп, бай болуп яшама Аллагь насип этсин. Сав болугъуз. Музыканты, операторы, тамада, вам огромное спасибо. Спасибо. Низкий вам поклон. И всем вам. И, конечно же, нашим работникам ЖКХ, нашим аварскому жамияту, баркалла, Оьдул Заби. Мы с вами, если мы хотели для вас включить аварские композиции, но у нас не было сегодня аварских звёзд, они не успели по обстоятельствам, в Махачкале много концертов. Но, иншаллах, в 2021 мы исполним ваше желание. Дорогие друзья, мы с вами не прощаемся. Всех до новых встреч. Гечегиз, гюнюгюз яхшы болсун. Аллагь буюрсун, иншаллах, в следующем году увидимся. Всего доброго, друзья мои. До новых встреч. Девочки, спасибо.